Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf dolo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 23 tarík Januari 2025, bicibbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoyekkán beci zoruri hóbor. Ehón ehón Arkanot zalem terrorist Mog bagiye Rohingya ókkolor uore gorédde halotor mutallek. 2024 last Disemboror 8 taríkor mazé zalem terrorist Mog bagiye Mongdure fota goijjé buli hoi elan gorí baade military council hókumot Mongduttu uçí gilgói. Yar baade loti foila bar goto hailla háñzoinna 5 bazde tunor mazé ekkán nadde de plane ATR 42 MPA, héndilla plane ekkán takriban 4 baze 45 minitor loti 5 baze fán hoyek zagar mazé naddi naddi hoyek zagare jasusi goijjé, héçe bútore Cuedeng ar Mongdu townor 4 mailot 3 mailot híkka zai zaiyóre ziyánore aircraft jasus plane ó hoó. Ar zeéñtte Mongdu townor mazé acanokot endilla gúrafira goijjé, tunot manúice dekíyaré beca beci dhoraiyé de yíano local report mutabek zana giyé. Yar baade aró manúicor report mutabek takriban 9 mail, 8 mail, 7 mail híkkattú yían gúri gúriyaré aiccé. Foila bar military council zaigói baade acanokot e plane yían aiyaré zaga zaga jasusi gorón mani muúntu zai hondilla halot óibo hoi beca beci elakar manúic ókkolottu beca beci dhor goillé de yíano zana giyé. Fúañti fúañti military councilor boyan mutabek yían ekkán jasusi aircraft ziyáne halotore saibólla buliyaré ar ehón ehón zominor malumatore hásil goríbolla aiccé de héndilla yó manúic ókkole zainné de yían elakar reportottú zana giyé. Yar baade dusra zoruri hóbor ede, duniyar International Human Rights Organization ar Media 45 Rights-or torfóttu aijja binnar thaimor mazé ekkán boyan jari goijjé. Boyan híyanor mazé hoddin age loti social mediar mazé uggúa video viral óiye. Video íbar mazé duizon Mog bagiye duizon civilian manúic ziínottú honó dress uniform nái, héndilla maincóre holla sai dóriyaré zogorai dedde yíanor mutallek. Boyanor mazé leikké de, dui ek din age uggúa nuwa video viral óiye internetor mazé. Video híbar mazé duizon Mog bagiye ar duizon sada hooror maincóre dóriyaré holla sai zogorai dedde. Leak óiye de video híbar malumat mutabek 45 Rights-e Human Rights Watch-or mazé ar UN-or insafor adalotor mazé afil goijjé de, ehón ehón Borma Arkanor mazé e zalem terrorist Mog bagire tahkikat goríbolla, zendilla Mog bagiye ehón hondilla gorí maincóre kotol am gorédde, héndilla duwa videor sobut loiyaré 45 Rights-e niyalai diyé, ziínor mazé Mog bagiye dóri raikké de héndilla fouji military ók ar civilian manúic ók, iínore héndilla gorí kotol am gorédde, yían zorur kanuni karwai óibolla buliyaré dorhás goijjé. Fúañti fúañti ar Mog bagiyó ze héndilla manúic ókkolore dóriyaré gireftar goijjé ar héndilla military ókkol iínoreyó ehteram gorón sa, yían kanuni sahara, yían nogoríyaré zendilla mone hoódde héndilla goríyaré kotol am zulum gorér, iínolla buliyaré 45 Rights-or zimmadar ezzone insafor dawa goríyaré e boyan yían jari goijjé de yían zana giyé. Yar baade zoruri hóbor ede, ehón ehón Bangladecor nuwa hókumotor advisor raza Daktor Muhammod Yunus íba World Economic Forum-or mazé mulakatot UNHCR-or High Commissioner Mister Filippo Grandi loiyaré uggúa mulakat óiye. Mulakator mazé ehón ehón hás gorí Arkanor hálotor uore 1 lak foijjonto Rohingya ókkol Bangladecor mazé nuwa aiccé, ziínor dhoóñr ekkán musibot Bangladecor ehónor nuwa gormentor torfóttu dhoóñr fuza óiye dé yíanoré yó buzáiye, ar ehón ehón hálotore saibálla bóliyaré hámaka UNHCR or torfóttu Bangladecór muhajirin Rohingya kemor hálot doura goríbolla buliyaré afiló goijjé. Ar ehón ehón Arkanottú Rohingya ókkolóre zobordosti niyalai der, ziín foran basaibólla buliyaré ze honó surote Bangladecór mazé aizargói híjorot gorí. E hálotor uore din bodin hálot ókkol bicí hóraf óizargói. Yárbaade UNHCRor zimmadarir tole bosór ibár mazé Rohingya ókkolór ekkán hál talac goríbolla buliyaré muúntu zai uggúa alomi konfarensor ijlas goríbolla buliyaré modotor tolob goijjé. Fúañti fúañti Filippo Grandir torfóttu yó yíanoré welkom goríyaré zorur zeddúr fare heddúr taawun goríbou, modot goríbou de yíanor zuban diyé buliyaré yó hoiyé. Ar goto bosóror ahérir mazé UN Assemblyr mazé yó mustokil Professor Doctor Muhammod Yunuse Rohingyar mutallek hálot ókkol buzáiye. Ar ehón ehón Arkanor mazé zalem terrorist Mog bagiye foida goijjé de hálotor uore Rohingya ókkol beca beci duk far. Ar híjorot gorí Bangladecót aiyér de iínoré insáni modot goríbolla buliyaré ar muhajirin Rohingya kemp ziín báñgi súri giyégói iínoré nuwa tabadola tobdil goríbolla buliyaré ijazot diyé de yíanoré yó cúkuriya ada goijjé de yían hóborot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade zoruri hóbor óiye de Bangladecór Teknaf elakattú arekbar Bangladecór hókumotor adigar ókkolé cápa mariyaré ziín Adom Sodor dalal ókkol muhajirin Rohingya kempottú Malaysia nizaibólla buli hoiyaré buthot bóribolla endilla kúfiya zagar mazé dola gorí raikké de héndilla dui zon Bangladeci dalal ar 17 zon Rohingya iínoré gireftar goijjé. Gireftar goijjé de goto cómbar din raitta kúfiya hóbor loiyaré dalale ziín Rohingya ókkolóre zaga mutabek nize raikké yíanoré cápa mari endilla goríyaré taráre gireftar goijjé de yíano hóborot leikké. Ar gair kanuni tor uore zetodilla hóraf ham ókkol asé, héçe bútore tablet noca óti, ar Adom Sodor dalal ókkol óti, aró kemor mazé ódde dhoilla bodhoilla hálot ókkol, iín beggúlun zoldi sóiyi ói faribólla buliyaré beca beci operecon ókkol solaibólla intizam goijjé. Héçe bútore ziín 17 zon Rohingya ar dui zon Bangladeci dalal, hítararé ehón foijjonto Teknaf tánar mazé gosái diyé de yíano hóborot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade zoruri hóbor óiye de, ehón ehón zalem terrorist Mog bagir midiya ókkolé hámica Rohingya ókkolór mukálafotor mazé endilla hodún zútha mutha propaganda hóbor ókkol bana, ziínor zoriya Rohingyar hálot hámica hóraf táibolla ar ducmon ókkol bori zaibólla. Ehón arekbar Bangladecór hókumot ar pablik ar Rohingyar mazé ducmoni foida goríbolla buliyaré endilla hodún hálot ókkol foittó din lekát táke. Héçe bútore ehón ehón hás gorí Mongdur elaka Nafot doijjar mazé honó zailla ókkol nái. Arkanor hálot hóraf ónor zoriya zailla ókkol lami nofarér ar manúic nái. Hé hálotor mazé Bangladecór zailla ókkol Arkanor hé kúle zaiyaré mas ókkol marergói ziínor zoriya nainsáfi ór hoiyé. Ar hóbor yían musólman ekzone diyé de naraz óiyaré héng hoiyó leikké de asé. Siríf yían no, fúañti fúañti ehón Aikkafor elakar mazé ziín gór-duar sára muhájir ókkol asé, ar ehón ehón Mongdu Busidongottú endilla manúic ókkol sáhara loi Aikkaf giyé de asé, iínottú ALPA militarir matahate thiañ tulér. Zon fisé, gór fisé, ar ze militarir zimmadari accíl de, héndilla maincóre hána finar intizam ítararé solonor. Ehón todde zimmadari ada goríbou aró uzan thiañ lor hoór. Buzíya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.